Williams o Gwmter Mynach yn parhau da fi fan hyn yn adran y Brydiau Pur Iseldir. Wel, mae da ni Defaid nawr yn y cylch Dorset Torn, yn un i'r Dorset. Mae nhw'n fryd gwahanol iawn yn dydyn rhain. Yn dyn nhw'n meddwl, dyn mae hyn yn gallu dod â gwyn tair gwaith mewn 2 mlynedd. Ie, mae'n gymleth, yn dwi? Chos fel arfer, unwaith y flwyddyn, mae Dafod yn dod o on. Oes, mae'n gael mawr i dyd, dwi'n meddwl, does, maen nhw'n Defaid epilgar iawn ac yn yn magu allan o dymor, maen nhw'n gallu cael wyn cynt sy'n mynd i'r farchnad gynnar yma'n debyg. A wedyn, maen nhw'n gweud bod yr wyn hefyd yn gallu dod yn ffrwythlon yn gyflym iawn, felly mae rhai bod nhw'n ofalus, ddech chi'n mynd i gael surprises? Ie, debyg iawn, medra feddwl. Ond i gyd yn gallu cael surprises ar y ffarm yn ymlaen i ni? Hebos, yndyn, tad. Mae yna lot o bobl ifanc yn y cylch ar hyn o bryd, a mae hwnna'n beth braf i weld, yn dweud? Mae o'n braf. Hynny di, mae'n gyffredinol yn y gwartheg ar rwyn, mae bobl ifanc esgo, mae o'n addawol dros ben i'r dyfodol, i'r diwydiant ac i'r ddangos Defaid hefyd, ynddo. Mae fe yn gam enfawr iddyn nhw i gamu mewn i'r cylch nawr i'r ddangos. Edrychwch ar y dorf sydd yn gwylio, mae'n dda, mae'n dwi. Mae'n arbennig, mae'n gynulleidfa arbennig dod mewn nhw'n. Mae'n brysur mae heddi, yn barod. A diddordeb mawr, ynddo. Yn bob bryd, a mae'n resiau da, a mae'n rai lliwiog yma. Do'n i'n wedi sylweddol bod yna Dorset a lliw, mae rhaid bod. Torri tir newydd. Mae rhaid. Fi siŵr fe fydd rhain o boblogaidd iawn gyda fflant yn y doleg yma. Mae'n siŵr braidd mwy na thebyg. Ond o ran Defaid, y diwydiant Defaid, mae prisiau wedi bod yn eitha cadarnhaol nawr yn ddiweddar, yn diwe, dros y blwyddyn ddiwethaf. Mae prisiau wedi bod yn eitha cyson, chwarae teg, a diolch byth am hynny, oherwydd mae costau i'w magu nhw yn medru bod yn eitha uchel, ac yn dal yn eitha uchel, dweud y gwir, sydd, ond felly oedd rhaid iddyn nhw fod yn weddol, ac chymod, da ni ddiolchgar iawn bod o wedi bod yn gystal, dweud y gwir. A'r peth bwysig o ran y diwydiant Defaid yma, chymod ni'n clywed tipyn am sef mae rhaid edrych ar ôl yr ymgylchedd a ffermio'n fwy canoliadwy, ond mae rhaid i ni fod yn brod iawn o'n hunain fan hyn yng Nghymru. Ni'n arwen y gad yn dyn ni o ran hynny. Ni'n cynhyrchu, mae'r ffordd ni'n cynhyrchu'n cig o'n mwyaf canoliadwy yn y byd. Mae di hebos ac yn ei bai, yndyn. Mae gen i ni yn Defaid Cymraeg sydd acw fwyaf, a dyn ni'n pori mynydd, a maen nhw'n trwy'r ha. Ac maen nhw'n cadw'r llysdyfiant i lawr ac yn edrych am mae'n adar prin wedyn yn dilyn o hynny. Mae'r rhaid i bob peth weithio hefo'i gilydd, dwi'n meddwl hynny. Y cylchdro naturiol yna? Hollol, mae'n tadau cyn deidio ni wedi gwneud o ar hyd y blynyddoedd ac yn cyfrioldeb ni ydy gwneud hynny, gwneud rhyw fath â nhw, ond y peth ydy, nid cyfrifoldeb, ond mae'n gweithio Mae'r peth yn gweithio, mae'r gadwyn yn gweithio, a felly pam bod eisiau newid. O fel mae'n gweud angos yn y fe, mae 85% o'r dŵr sy'n cael ei yfed gan ein Defaid ni, a'n gwartheg, ni'n cwmpo fel glaw ar y glaswellt. A wedyn mae'r glaswellt hwnnw wedyn yn cynnwys rhyw 90% o'r bwyd, mae'r anifeiliaid ni'n bwyta. A mae'n hôl troi'r carbon i 2.5% gwaith yn llai na chyfartaledd byd eang. Felly ni yn gwneud y camau iawn, mae fe yn gweithio'n naturiol yn dweud. Yndi, hollol hebos o Gymru mai. A ni'n cael digon o law yng Nghymru. Hebos, ysgol mawr yna. A mae'n bwysig bod y Llywodraeth Cymru yn sylweddoli hynny ac yn cefnogi ni bob cam o'r daith. Ni wedi gweld nhw yma, maen nhw yn y ffair. O, da iawn. Ar y nod yna, nawn ni adael i am ychydig o gylch y Defaid, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill y garden goch fan hyn yn nosbarth yr Dorset. Nôl i chi at gylch y Defaid, ni nawr yn nosbarth yr Dorset o adran Brydiau Pur Iseldir Arfon Williams o'r Bala. Dal wrth ochr i. Nawr te, mae yna newidiadau yma nawr. Mae'r rhestr fer wedi cael ei wneud a mae'r gweddill yn gadael y cylch. Ar hyn o bryd, sy'n gweld mae Daniel Jarman rhyw brongelli sydd yn y safle cyntaf. Ie, dau oen cornio. Ond swn i, maen nhw'n edrych yn handlon, di law ddim yn mynd lawr llawer yn y glân, siwn maen nhw'n gefnau arbennig yn nhw a darnau ôl. Maen nhw'n matio, maen nhw'n bar da fydd swn i ddweud yn dydyn. A dyna beth sy'n rhyfedd am y Dorset, mae ydych chi 2 deip yn rai corniog a rai sydd ddim? Oes. Dwi'n siŵr iawn beth yw'r gwahaniaeth. Just cyrnau mwy na thebyg? Am o'n i, dwi'n gwybod. Sad nhw'n chysiedau'n cletach, dwi'n gwybod. O bosib? Bosib, ynddo. Ond mae hi'n edrych yn ddau bar da, arbennig, yn union o fathau gilydd. Y gŵr borheddig sydd berchen rhain, Daniel Jarman, mae 21 par dy fynd y ffair Argol, ie. Am waith, wel, hynny di, mae gen o
42 ywyn yma, ond pa'n sydd adre, ynddo? Wedyn dros 70 O, mae'n siŵr, oherwydd hynny di, mae haid i chi gael y dewis y rhaid, i gael y ddau i fatio ohonyn nhw, lle. A dyna beth sydd rhaid cofio, ynddo fe, ar gyfer y ffair yma, ni'n gweld 2 fyna, ond mae yna lot gytre, ynddo fe, achos dim pwynt i chi mon bwyd a 2, bydd un yn yn glof, neu bydd un yn rhy dew, bydd nhw ddim yn matcho, achos mae rhaid i chi gael par. Dwi'n gwybod, allan, neu un ddim cweith yr un seis, dyna di'r grefft yma, de. Cael nhw, aeth paratoi nhw i fod yr un debyg hefyd, ynddo, a mae'n golygu gymaint o amser. Odi glei. A wedyn, yn yr ail safle ar hyn o bryd, ni'n gweld Tommy bach fyna yn helpu dy ci. Geraint Jones neu Rocky o Geredigion. Hynny'n debyg iawn yn fynd yr un, matio'n neis. Teip bach yn wahanol i'r sy'n y safle cyntaf. Yndi, fes o'n i'n tabiad. Dwi'n siŵr os dyn nhw diw cneifio, falle. Ydyn nhw diw cneifio nhw, falle, yn gynt, neu ydyn nhw diw... Pryd maen nhw diw gennydd y cwestiwn nesaf, oherwydd bod nhw'n magu ar wahanol amseroedd o'r flwyddyn, tybed? Pwy a wyr. Ydy. Ond, mae yna newid, dwi'n meddwl. Ydyn. Ydy, mae'r ail part o dyn nhw di fyny'r ail safle. Sef Matt Gray a Louise Crowther the Grange o Swydd Henffordd. Nhw sydd yn y safle, yr ail safle de, ar hyn o bryd. A mae'r pwysau yn y dosbarth yma yn amrywio tipyn, a fel mae'n edrych o fan hyn, mae'r par sydd yn gyntaf yw par trwma'r dosbarth, maen nhw'n 101 kilo. Mae hwnna'n bwysau mawr. Mae hwnna'n bwysau, ynddi. Mae'n drwm iawn, dydy gwir, dydy. Tua 50 kilo ar un? 50 kilo ar un. A dyna mae'n edrych yn mwyaf na chdi. Nagyn! Dyna sydd dda, dyna di'r oen delfrydol de. Sy'n mynd edrych yn fawr, ond dyna'r pwysau... Ac yn galed. Ac yn galed, mae rhaid bod yna gledwch yn y... A chwarteri ôl da, does? Ie. Wel, dyna ni, mae'r benod yn rhoi sel i fendith ar y gystadleuaeth. Daniel Jarman yn ennill o Rhyw Bron Gelli. Yr ail garden goch a ffair iddo fe, yn barod. Chwarae teg. A mae'n braf iddo bod e'n cael llwyddiant yn dod â chyment o beiri i arddangos. Yn arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Arfon. Diolch o galon i chi. Na i frasgam i draw nawr i gael sgwrs ydyn gyda yr enillwyr. Dyw Daniel ei hunan ddim yma, mae fe mewn dosbarth arall. Ond, wel, llongwarchiadau, congratulations! Thank you. Is he paying you well? No, no, not at all. Well, I think it's time to ask, doing so well. Yeah, that's right, yeah, we're doing well here today, to be fair to him, yeah. He does everything beforehand, it's only I've got to show him, to be fair, so it's all good. But it's a tough job, mind, to get it all right. Yeah, and his job is tough, but it's tough trying to hold him in here as well, I'll be honest. Quite lively. They were jumping around before, but yeah, no, they're quite good now. You've tamed them down quite good. Yeah, just a bit. But they're 50 kilos each, roughly, on average. They're looking... They don't look so big, though, do they? No, they're weighing very well today, actually, yeah. So we're hard. happy with them, yes. Did you enjoy? Always. Yeah. Always. Llongwarchiadau, da iawn. Thank you.